Heulof gaq-eu iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mof nae nuisar uqluf laer dawqcawq puq ma de. Miqyaer-euq dawq narhaq luf-eu gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Muiqdui dui arnan shuif lafkhoer muiqjawr sar dov lafkhoer bidaef bijawr keuv naeq-aq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr ciq ciq mawr nae jaceuq ma. Haleluya! Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baw-eu saef khanqsaer luf-ur. Iqnan iqnyir deuq-anr Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq bif khawf ngeur laer, jawrgeuf khawf ngeur laer, aqjeq jawrgeuf paq nga laer ngeur nar, yawtsaq yawdawr jeq-anr zeur-awq laer boftaq mae lawr. Taqanqjaq laer boftaq mae lawr. Aqkaq Jarlif-anr jawr boftaq laer ngar maqsiq de. Aqkaq Jarlif-anr yawqha hageuf-ir, Dawqdaq 23 yawzaq 23-anr heulof boftaq mae. Maqanr dawq nae ngar gui ma de. သမ္မာတရားကို ဝယ်လော့ မရောင်းနှင့် laer boftaq mae lawr. Yawtsaq yawdawr jeq-anr zeur-awq laer aer mae lawr. Taqanq laer heulof aertaq mae lawr. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq-anr zeur-awq laer aer ngaejawr aqjox zeur nmr. Aqjeq nae zeur nmr. Zeur zeur laer aernar pyur ya jir mae lawr. Zeur zeur laer aertaq pyur jir mae lawr. Zeur ya zeur-eu mirnae lawr. Pyur ya jir-eu mae, aryamq ya jir-eu mae lawr. Arhu danrtav jawr ngae, caerpyur tiqbir-eu dzaq-aer-eu meuq ya irkaq-eu mae lawr. Nar yawqha pyurshuir maqanr nar aqjeq nga, yawqha nae kasiq kalof arsiq arluv yur-awr caerpyur yapar dzaq-eu mae lawr. Aryamq ya bif-euq mae lawr. Zeur-awq laer aer-eu, zeur-eu laer aer ngaejawr aryamq ya bif-eu mae. Arpoeq ya bif-euq mae lawr. Aqmeq. Iqnan Kalizaq yawmyaq ghaq lawr, arpoeq maqbif mawf-a lawr. Yeqsur Kali jan ma laer, Miqyaer-anr jan ma laer-aq aer mae lawr. Uqduq tanqnymr jir guiqlanq sair jir nymrgawq yawrgawq-a lawr maqsair mawf-a lawr. Irkanr keuv bi tawq ghaq lar mawf-eu mae lawr. Irkanr keuv bi tawq ghaq lar mawf-eu mae Kalizaq deuq guiqlanq shar-eu gharduq lawr lar. Saeqkaev jav mae lawr. Yawqha kanr-ir saeqkaev-ir jav khawf maqoe-a lawr. Loq nae bi tawq ghaq lar mawf mae lawr. Tiqdeuq nav dawqtawvluf ngar aer mq-eu lawr. Tiqdeuq nav lawr lar. Tiqdeuq nav irkanr maqtawq ghaq lar keuv guiqlanq maqsair mawf-a lawr. Irkanr tawq ghaq lar-euq heu-aq tawq ghaq lar-euq mirnae ir-eu taef mae. Arhanr irbuq taef-a. Loq jeq sair-eu yawbyawq jeq-eu arlawr taqpawr jir jav le nar lawr lar. Nawr marmarni Miqyaer-euq dawqkawq-anr mae gaq mawf mya. Miqyaer-anr uqduq tanq mawf mya. Huiqdui gor duidui Miqyaer naeq-aer tanqpuq mawf mya laer ngeur nar, aryamq bif-awr arpoeq bif-awr ya irkeuv mae lawr uqduq tanqnymr-anr. Aqcawq lokeu lavcar jeq-awr taqsiq jeq-anr nae guiqlanq sair-eu ghawqmya jawr-a. Aqcawq pyur jir jaer uqduq tanqnymr guiqlanq sair sair ir-eu yawlaeq dzaeq-a lawr. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer-anr gaq mirnae yawtsaq yawdawr jeq-anr zeur-eu mirnae lawr. Yawtsaq yawdawr jeq-anr zeurluf-eu mirnae lawr. Maqanq jaq mawf-eu baqdanae lawr. Iqnan tsawrhaqzaq yawtsaq yawdawr jeq-anr arpoeq yawr taq-awr-a lawr. Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv nyiq kawv-anr iqnyir deuq-anr jamaeq laer ghaq bif mawf mya lawr. Yawtsaq yawdawr jeq-anr zeur-awq laer taqanq jaq laer aertaq-euq gar tafler-awr bi ghovshaw ni gharduq lawr lar. Arhuba Sanqpaq Yeqsur Kali daefle ngae, nanrma dovkhaeq pawnae nanrma gakhaeq-anr keuvlar-euq maqkuv tsawrganr-anr khoerdeuq arlawr, bala ngaq siq-anr nae siqsiq-awr kaq-anr keuv aryamq bif nae lar-euq mae laer aer-eu mae arlawr. Aqcawq tsawrganr-anr tsawrhaq arlawr, heugar Jarlif nanrma anr-a arlawr. Bala ngaq siq-anr nae siqsiq-awr kaq-anr aryamq bif-awr arpoeq bif-awr lar-euq mae laer. Pyurshuir jir-awr nae ghaqdoer doer-awr shirgar maqguv ni arlawr, garma garpaer khaqyaer khaqyuiq khaqlaq khaqmr tanqpuq lar gar maqguv ni, smrkhoeq tanrjoe saeflar gar maqguv ni, yawtsaq yawdawr pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur daefle ghaq tanqpuq lar gharduq, Sanqpaq Yeqsur daefle ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanqlar gharduq laejae-awr nae aryamq bif nae lar-euq mae arlawr. Iqnan aqduimaf Kalizaq arlawr, yawmyaq ghaq uqduq tanqnymr tanrceuv jav khawf garma cawqcanr maqir mawf-a arlawr. Lokeu nae bi tawq lar-eu lor, lo nae bi tawq lar-eu lor laer lawr la. Iqnan tsawrhaqzaq deuq Kalizaq yawmyaq ghaq arlawr yawdoer yawjawr-a arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif mawf mya arlawr. Miqyaer-euq gar lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq-anr zeur gharduq ya laejae mae arlawr. Miqyaer-euq dawq zeur geuf gharduq, Miqyaer-euq dawqkawq zani gharduq aryamq ya bif-euq mae. Lokeu lavcar jir nae-awq ya ir-eu mae arlawr. Nawr Miqyaer-anr gaq ngeur nar, nawr Miqyaer-anr marmarni uqduq tanq mawf-eu ngeur nar, nawr yawtsaq yawdawr jeq-anr marmarni za mawf-eu ngeur nar, arlawr, aryamq bif-awr arpoeq bif-awr ya ir-eu mae arlawr. Uqduq tanqnymr arlawr. Nyiq kawv tiqkawv aqjeq nga, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer anr-eu Aertaq yawpi mirkhanq-anr-euq aqma lor tiq ghaq, Aertaq yawpi mirkhanq-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqlar laer lar-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr, Yeqlursaqlaeq uqduq tanqnymr-anr uqduq tanqlar gharduq, khoerba Aertaq yawpi mirkhanq-anr nae, meuq khoer meuq-anr nae mirkhanq-anr nae garma yadov lar-euq mae arlawr. Manqlar law jeq nae lar-eu mae arlawr. Uqcif yafyaf-aer lar-eu mae arlawr. Uqduq tanqlar-eu arlawr. Arhu Jarlif yawoer lafkhoer-aq, Yeqlursaqlaeq uqduq tanqnymr-anr Miqyaer jawr-eu mirnae Yeqlursaqlaeq uqduq tanqnymr-anr ya sharlar-eu mae arlawr. Aerkhawf heuzir nar, Yeqlursaqlaeq uqduq tanqnymr maqngeur, aqduimaf uqduq tanqnymr ghae jawr khawf, aqduimaf uqduq tanqnymr ghae maeq-eu mawf-a arlawr. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq arlawr, arnavni shaqshaq-aer zanqzanq-aer, arnavni ghaqdoer doer doer-aer, kofpyur armyav dov lof-aer, ircuf armyav caf dawrjir dawrjir-aer, hawq armyav byawr dzaqdzaq-aer lar-euq maqsiq. Yeqlursaqlaeq meuq-eu bae guiqlanq sharlar-euq khoer, arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqlar lar-eu khoer, aerkhawf aqyawf gharduq arpoeq baw mae lof aernar, baw duidui mae arlawq. Aqmeq. Aqjeq baw nga. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqnymr-anr, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-awr ghof-ir-eu garma-anr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yatanq puq mae. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yatanq puq laer jeq aer nga. Pirlirpuv-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aqyawf-anr jamaeq-awr, aqyawf Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf lar-awr nae, garma gartser garma garjer puqle-euq lan tiq lan-anr bae aqyawf bartirsaq kaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Arnavni muiqnya nyir deuq. Nawr yawtsaq yawdawr jeq-anr yawgeuf gharduq arpoeq bifnya-euq nar, guiqlanq baw duidui mae arlawq. Nawr yawtsaq yawdawr jeq-anr yawgeuf-eu gharduq nuima noeqtsaev-awr nae laejae nar, nawq-eu gharduq guiqlanq baw, arpoeq baw nae Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Uqshoe aer ghae lof-aer, maqkuv tsawrganr-eu tsawrhaq heudeuq khawf, arnavni arpoeq bif bif-aer lar-euq nga. Parlar-awr nae aqjeq ya laq nae, pyur ya-anr of-aer lof, suir ya-anr of-aer lof, saeqkaef lokeu ya nae of-aer lof, lo ya-anr of-aer lof, iqnan tsawrhaq tiqdeuq nar uqduq tanqnymr guiqlanq shar-aer nar tiqjeq jeq yamawf-eu khawf jawr-eu mae. Ya-eu jeq-anr noeqtmq nga. Daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer naeq-aer tanqpuq-awr, daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq gharduq aqyawfmaf bala ngaq shiq nae shiq shiq-awr kaq-anr aryamq bif-awr lar-euq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, khoernav nav-aer laejae jae-aer lardoer lardoer-aer parlar-euq gar Sanqpaq Yeqsur tanqpuq ngae, aqyawfmaf nae pilaf-euq pyurshuir Sanqpaq Yeqsur-anr taf-euq mae. Shuir lawrbaq-euq murlaq laer aqyawfmaf yawqha nae pilaf-euq yawqha, yawqha yawjeq yawqha taf-euq mae. Armyav ghaq laer nawmaf aer-a lawq, Jarlif lafkhoer-a lawq laq. Aerkhawf lafsawq smr jeq nawr-aq Jarlif lafkhoer byacaev boftaq mae lawr laq. Nar aertaq-awr bi mirkhanq-euq aqma lor geuf-eu baqda ter tsawrmyanr dov duidui-eu khoerghaq khawf, manqlav lawqjeq-awr yaqkhav sheuq-awr nae Yeqlursaqlaeq uqduq tanqnymr guiqlanq sharlar-euq mae. Of-ir gar Pirlirpuv-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yatanq puq mae. Aqmeq. Teumirnae guiqlanq maqbaw lor nar guiqlanq baw mae. Guiqlanq maqza lof-aer nar za-eu mae. Aqyawf nae laejae-euq arpoeq khoertav Miqyaer guiqlanq bif-awr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-euq mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, aqyawf khoerngae nan tsawrhaq tiq ghaq lavcoeq maqjawr nar, haeq lan lan bae ngaq-anr bartirsaq mrnaeq laf laer Pirlirpuv-anr aernaeq-awr, Pirlirpuv nae aqyawf-anr bartirsaq mrnaeq-euq mae. Yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq deuq khawf heulof mae. Aqyawfmaf nae lar-euq kanr, yawoer kanr maqpar larni, garma yawshuif shuif laer yawqkanr yawq nae ghof-ir-euq mae laer boftaq-euq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, nawr Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-eu tsawrhaq ngeur nar, garma yawshuif kanr-aer can mae de. Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-eu tsawrhaq tiq ghaq ngeur nar, daefpov daefpar yamr mae de. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, Miqyaer-anr nawr jan ma, Miqyaer-anr uqduq tanq ma, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq ma, Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu ma laer ngeur nar, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq shar-aer jir arpoeq bif-awr, aryamq bif-awr nae laejae-awr laer ghaq bif mawf mya. Laejae nar laejae-euq arpoeq-anr geurni Sanqpaq Miqyaer nar, nawq-euq daefzir-anr panmaeq-eu jeq maqaer, nuisar of-eu jeq maqaer, laqkhaq caer-eu jeq maqaer, byan-eu kuv jeq maqaer bi keuvle nya nga. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq heulof ghaq bif mawf mya. Aqduimaf laejae kar-eu laer heulof cawq ma de. Laejae-eu baqdanae kakhof jeq-anr za-eu maqngeur-a. Kakhof jeq-anr za-euq baqdanae guiqlanq za-eu tsawrhaq pyeuf mawf-eu mirnae laejae-eu mae lawq. Sanqpaq Miqyaer-anr tiqnan taf-aer tiqnan tanqpuq mawf, Sanqpaq Miqyaer-euq bawrhanr tiqnan sar tiqnan mawr mawf, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqpyawq tiqnan sar tiqnan mawr mawf-eu nuima anr-eu baqdanae, armanq kaq-awq guiqlanq shar-aer gharduq laejae-eu gar yamawr nga lawq. Aer tae yawpi mirkhanq-anr-euq aqma lor khoerghaq khawf lawq. Nar uqshoe aer lof-aer yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq deuq khawf bala ngaq shiq-anr nae shiq shiq-awr kaq-anr laejae-awr nae aqyawfmaf Yeqsur Kali-anr lar-awr nae, Yeqsur Kali jawrgar lar-awr nae povmawr lar-euq mae lawq. Teumirnae aqyawfmaf gharduq guiqlanq baw lof-aer nar guiqlanq baw duidui-awr arpoeq baw duidui mae. Iqnan gaq-eu nyir deuq ghaq navluf-anr dawqsaq heulof saq lafkhoer ghaq bif mawf mya. Sanqpaq Miqyaer-anr marmarni nawr jan ma. Sanqpaq Miqyaer-anr nawr marmarni nawr ghoe ma laer ngeur nar, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq shar-aer ghaq taqbaq. Sanqpaq Miqyaer-anr marmarni nawr jan ma laer ngeur nar, arpoeq bif-eu ghaq taqbaq. Yawqha ghae laejae-eu nuima anr lafkhoer, daefzir lafkhoer tiq ghaq lof-aer kuirtof ciq kar-eu laer, muiqdui dui aryamq lafkhoer gaq-eu nyir deuq naeq-aer tiq ghaq lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq yurgeuf ma. Arsaq saq-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv gui maeq mawf mya. Aqjox nga laer ngeur nar, Jaceuq sanqbof 119 yawzaq 70 nyiq-anr jawr boftaq nga. နိုးသော် ထဲ တရားတော်သည် ရွှေငွေ အထောင်သောင်းထက်မက အကျွန်ုပ်၌ သာ၍ ကောင်းပါ၏။ Miqyaer-euq khaqmae nae dovle-euq Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-aq, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir arher armuir navmaqtser ngaq-euq gharduq muiqdzaeq poeqdzaeq mir-a laer, Jaceuq sanqbof bof-eu saqlaq heulof-aer aertaq-euq mae. Tov mar-iq, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq khaqmae nae Miqyaer-euq maeqboe nae dovle-euq Miqyaer-euq dawq-aq, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir navmaqtser poeq mir-a laer nawr ngar hageuf taq ngeur nar, uqduq tanqnymr guiqlanq shar-eu paw maqaer, Miqyaer-euq gar saqsaqlaq mr-eu paw maqaer, laqkhaq caer guiqlanq dawq mr-eu paw maqaer, Yeqsur Kali lafkhoer guiqlanq shar taf cawqcawq taf-eu paw maqaer, ghaq maqbav ni laejae kar-eu. Uqduq tanqnymr ir-eu lofkeuv lavcav daqsiq arpoeq pyur 20 30 yawf 50 100 jir nae laejae nae uqduq tanqnymr guiqlanq sar-aer kar-eu laer aqnyir deuq heulof cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer jav-eu nuisar of-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ghae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf.